Pual Lalbiakdika hi January ni somni pasari sang khat zakwa somsari khan puthang chua yale piang no ni te fatlum ber ni turin tlang pui khwa a alo pianga unaw pariat ni in an unaw te chu sang chung nunga late husband of Chhanyangi Tirial phun uka late husband of Si Toi tlang pui Lonwangi wife of Thawhṭanni late Tirial Lian Thangpui wife of Sangkhuma late Champhai F Lalchai Tirial Nguni Kulikon Van Lalzingi late Kulikon Lalbiakdika husband of Van Lalpari Saron Veng te Anni Kumsang khadzakwa somkwa a pi Van Lalpari nen in nein Fanaw rilara pathum anneya anfa te chu Esther Lalhimpui Lalrin Muani Lalsiamoy te nein tupa pakhat Valalsiata anei bok ani Pual Lalbiakdika hi pasai dam tak Chenrual polthiam tak le mi poisoi lau tak ani a chen om khoveng tan po a minok sak lau tak mi pui she ngai lo mi ani ama hi midang tana in pele tlom ngai na lama chuan a chung te po ina an chuan ruk ve thin em ani a midang pui nuam ti em midang tana thale zung sen poi tilawa she lo mi ani patai matak le ramkal nuam ti em ni in thian ngai na em ani a thian ho in kom ni khwa po a thian te tihlim tu ber ani a thian te ho po hian an ngai na ve hle thin ani aphak ang tok tokin kaushan le khotang bela in mangmi ani anat dan tlang pui ama hi mishisel tak ni chin ma se kumin February ni somni pahni pathian ni zan atangin apumlam hi asoi sel ve dewa damdo in panpui antum po in ama hian nasatlia ani adam vele mayang ti in damdo in lampan adu lawa February ni somni pathum po khan tle mazong aluak ti lo chu na em nei lawin in lama a om ni lenga zandar sei le achan ve khan a tvn line nuam lo zwal thutin damdo in panpui ngal ani a damdo in an thlen chho chuan CPR te pe in doctor le nurse ten thei top chwa ma se zandariat le minute som paruk khan arong alo bol sak thin lalpa hne na chatuan ram min lo pan santa ani